Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Changsatai gitalgipa update-ko niangtainamo. Ian changsatai GNLA R group-ni member saksako rim·taiaha. Aro uan South Garo Hills-ni ia mande ong·achim. Gittingre songoni, uni bimingko Rongsrang M Sangma. Chong·motan bilsi 29 ong·gipa ua rim·achaaha. Uako banoniko rim·a ine ningon East Garo Hills-ni ning·o dongenggipa jean Raptikri songoniko uko rim·aha. Ua batanggimin somai aro salrango dingtang dingtang South Garo Hills-o mande rim·srokani aro uandake dingtang dingtang kamrangko ka·dilenggipa bian ong·achim ine an·ching nikna gita ba knana gita man·gen. Ian batanggimin somai aro salrango dake dingtang dingtang kamrangko ka·aha. Aro unbaksana una skang dingtang dingtang manderangkoba rim·aha. Aro uni gisepon ia somaioba changsatai ia Rongsrang M Sangmako chong·motan bilsi 29 ong·enggipa mandeko rim·taiaha. Ian GNLA-ni regroup ka·taigipaoni saksa member ong·achim. Uan agangenchim ong·ode GNLA R uni group-ni member ong·achim. Andake dingtang dingtang kamrangko ua ka·aha. Aro uandake mande rim·sroka ba uandake agangenchim ong·ode tangka demand ka·a. Aro uandake dingtang dingtang kamrangko ka·aha. Indakeming ia somaio biko rim·na gita man·aha. East Garo Hills-ni a·jao dongenggipa Raptikri songoniko biko rim·na gita man·aha. East Garo Hills-ni police station area-ni ning·o ong·engachim. Aro uandake East Garo Hills-ni police-rangko rim·aha, Raptikri songoniko. Uan bini songde ia South Garo Hills-ni Gittingre songoni ong·achim. Aro uni bilsi 29 aro uni biming Rongsrang M Sangma ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Dakeming da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon chakchike nisoanina mitelbea. Indakgipa video-rangko man·sona gita ba knasona gita sikenchim ong·ode, ia angni WhatsApp number-ona na·simang koborrangko ba dingtang dingtang update-rangko man·na gita ianona na·simang watatna gita man·gen. Anga na·simangna WhatsApp number-ko on·atenga.